Oj, Stojane, jabuko od zlata. Majka te je već zaboravila. Sna je jele, zaboravit neću. Snao jelo nenošeno zlato. Božja pomoć, sirotico stara, zar ti nemaš nikoga mlađega da te beka vinograd uradi, već posrćeš stara i nevoljna? Nemam rano nikoga mlađega do Stojana jedinoga sina. Njega jednog zarobiše Turci, a i njega i Iliju moga, Stojanova brata Stričevića. Od Ilije je mlada osta ljuba, mlada ljuba od 15 dana. Mog Stojana mlađa osta ljuba, mlađa ljuba od nedelje dana. Moja snaša Adamsko koleno, čekala ga za 9 godina i 10 za 7 meseci. Danas mi se mlada preudaje. Ja ne mogu od jada gledati, već pobego sad u vinogradu. Čuješ mene, ostarila majko, zlo si snila, a gore će biti. Što je senje tama popanula, ono će ti pusto ostanuti. Što se vedro nebo prolomilo i što mjesec pao na ružicu, to će tebe, Ivo, poginuti. Što su zvijezde kraju pribjegnule, to će ostat mnoge udovice. Što je danica krvava izljegla, to ćeš stara ostat kukavica. Što ti tica kuka na ružici, to će ti je oboriti Turci, a i mene stara pogubiti. Vaj, Milčine, moj jedini sine, od koga si rane zadobio? Ili od Turak, ili od Ajduka, ili Milčina tvoga pobratima? Nijesam, majko, rana zadobio od Turaka, niti od Ajduka, ni Milčina vjerna pobratima. Već ugleda jabu na jablanu, pak se pripe jablanu na granu, da uberem do 2 jabuke. Jednu tebi, drugu, majko, meni. Pukla grana od krta jablana. Tu sam, majko, rane zadobio. Nego idi u gornje čardake, pak mi steri mekane dušeke, ne steri mi dugo ni široko, jer ti neću dugo bolovati. Oj, starice, moja mila majko, evo tebi noži okovati, pa i podaj Milčinu čobanu, ne bi li me češće pominjao. Skini me, majko, sa konja Vrančića, umij mene studenom vodicom, a pričesti vinom crvenijem. Dobro, mati, u zemlji tali, dosta, majko, roblja narobismo, a još više blaga zadobismo, pa se zdravo doma povratismo. No kad bismo na prvom konaku, tu nas stiže i prva počera. Crni konji, a crni junaci, crne nose oko glave čalme. Po jednom se vatrom preturismo, od njih niko ne ostade, majko, od nas niko ne pogibe, majko. No kad bismo na trećem konaku, tu nas stiže i treća počera. Crna struka, a dugačka puška, pregorele noge do koljena. Po jednom se vatrom preturismo, a po drugi biti započesmo. Od njih, majko, niko ne pogibe, od nas, majko, niko ne ostade. Do ostade
tvoj sine Ivane, i on ti je rana dopadnuo, evo desne u lijevoj ruke. Vetar ti po zemlji pogasio sve. Sve. Osim sveće na grobu. Ne uteko ni sekiri, ni topu. Nemao ribe u ribnici. Nemao vola u volujcu. Ni ovce na ovčaru. Ne smeo bez noža ni pred brata. Sa kućišta se na grobište premeštao. Ne našao ni korena ni lista. Dao kapu praviti. Nemao je na šta staviti. Žena ti mesila prašinu kišino testo. Bežali od tebe tvoja kosa, tvoje meso. Zalud bradu iznad potopa dizao. Koliko ti mukama treba, toliko disao. Na svim ti putevima oklopnici osvanuli. Ujahali u tvoja žita, u tvoju postelju, u tvoju crkvu. Sve tvoje digli na tebe, sve hajke na tvoj trag, sva zla na tvoja dobra. Ali dok ti nož ne podigneš, sva zla ti ništa ne mogla. Ako u tuđem oku nisi i sunce ugasio, ako se nisi u vučje doba vučim glasom oglasio, sinulo ti sunce iz vetra, i brata, iz ribe, kroz hrast, iz namernika, iz potoka, iz pšenice do pojasa, pod vedrinom koja raste, s rukom na ženi gledao leđa potopa. Kad je Stojan razumeo reči, brzo ode dvoru bijelome, zasta tamo kićene svatove. Lepo su ga svati dočekali, kako s konja, tak i za trpezu. Kad se Stojan vina ponapio, poče Stojan tio besediti. Braćo moja, kićeni svatovi, je li testir malo popevati? Govore mu kićeni svatovi, jeste testir delio neznana, jeste testir, a da zašto nije? Kliče Stojan tanko glasovito, vila gnjizdo tica lastavica, vila ga je za 9 godina, a jutros ga poče da razvija. Doletio i siv zelen sokole od stolice cara čestitoga, pa joj ne da gnjizdo da razvija. Tom se svati ništa ne sećaju. Dosjeti se Ljuba Stojanova, otpusti se od ručna devera, brzo ode na gornje čardake pa doziva Seju Stojanovu. Zaovice, rođena sestrice, evo braca, gospodara moga. Kad začula Seja Stojanova, ona strča dole niz čardake, 3 put sovru očima pregleda, dok je bracu lice ugledala. Ruke šire, u lice se ljube, jedno drugo suzama umiva, od radosti i od želje žive. Al govore kićeni svatovi, gospodaru Janković Stojane, a što ćemo mi za naše blago? Mi smo mnogo istrošili blaga dok smo tvoju ljubu isprosili. Besedim, Janković Stojane, stante, braćo, kićeni svatovi, dok se malo sestrice nagledim, lasno ćemo mi za vaše blago, lasno ćemo ako jesmo ljudi.